Okay, welcome everybody, מ'האלט דא סעיף בית, סימן ריש י סעיף בית page 244. There was אביסל feedback about this coffee, about this tea, and די אינמיטן האב איך אריינגעמישט אז איינער אז ס'איז דא וואס האלטן אז אויב מ'טרינקט ווען ס'איז קאלט איז בטל דעתו אצל כל אדם מ'קען נישט מאכן א ברכה, אזוי האלטן כמה גדולי הדור, אזוי האבן זיי געזאגט. און מהרש"ם, ר' ציון אבא שאול מיט אנדערע גדולים, ממילא האט מען געזאגט אז אפשר איז דא אנדערע עצות, so וואס איך מיין צו זאגן איז אזוי, just get make sure it's clear, אז ס'מיינט אז א מענטש וואס טרינקט ווען א normal coffee, און א מענטש האט געווארט צו ווערן קאלט, sometimes א מענטש האלט יעצט האלט אינמיטן לערנען, און ער לערנט און ער לערנט, אה! ער דארף יעצט טרינקען, לאזט ער איבער, און נאכדעם ווערט עס שוין זייער קאלט. So די ווארט איז when it's normal דאס צו טרינקען, let's say ס'דא מענטשן האבן ליב ווען ס'איז נישט אזוי הייס, that פארשטייט זיך דענס איז גלייב איך אז אז די מהרש"ם האט אויך מסכים געווען דאס הייסט נישט קיין בטלה דעתו, דאס people that drink it, and special today people drink ice coffee when it's cold, it's also געשמאק, די נישט אהין און נישט אהער, ווען ס'איז שוין נישט ווארעם און ס'איז נישט קאלט ס'איז סתם אבי קאווע און trying to be סתם יוצא די ברכה, האלטן זיי דעמאלטס ביסטו א מענטש וואס איז בטלה דעתו, און דעמאלטס א שטיקל פראבלעם, איז אויב אזוי האט מען געהאט געזאגט איז דא א עצה א מענטש קען טרינקן אנדערע וואסער, אדער א מענטש קען טרינקן בעצם די וואסער גלייך גלייך אין אנהייב, special today איז צוגעשטעלטע בתי מדרשים people have water and seltzer and everything ביי די ביי די ביי די coffee, it's very easy to do די עצה, נעמסט גלייך א רביעית, א רביעית איז three ounces נישט קיין סאך, מאכסט א געשמאקע ברכה אויף דעם און דו גייסט ווייטער. לכאורה דורך דעם האסטו everybody שיטה, מען האט אבער גע'פסק'נט אויף הלכה למעשה, און האבן געזען פון גדולי הדור אז די מעשה האט מען זיך געפירט נישט אזוי ווי די משנה ברורה, אז אויב א מענטש מאכט, זאל ער מאכן א, אויב א מענטש האט זיך געשלעפט, מאכט ער יא א ברכה. זאגט די הייליגע מחבר, סעיף ב', הטועם את התבשיל טעון, הטועם את התבשיל, אינו צריך לברך עד רביעית. איינער איז טועם א תבשיל, ביז דו עסט א רביעית דארפסטו נישט מאכן קיין ברכה. ואפילו אם הוא בולעו, אפילו אויב ער שלינגט עס איין, שלינגסט עס איין, כ'האב א מענטש קען זאגן מ'דארף מאכן א ברכה, אסור ליהנות בעולם הזה בלא ברכה, אויף דער דאס איז די תירוץ איז דווקא נאר ווען ער עסט עס לשם אכילה, אויב ער טוט עס ווייל ער דארף טועם זיין, he's a cook, און ער דארף טועם זיין די עסן, די דין איז אפילו אויב ער שלינגט עס איין מאכט ער נישט אויף דעם די ברכה, אזוי האלט די ערשטע שיטה, ויש אומרים שאם הוא ויש אומרים שאם הוא בולעו טעון ברכה, אז אויב ער האט עס איינגעשלינגען דארף ער יא מאכן א ברכה, ולא פטרו את הטועם אלא כשחוזר ופולט, ס'איז דא א מקור וואס שטייט אז מ'דארף נישט מאכן א ברכה, לערנען זיי אפ דער וואס שטייט דארט אז מ'דארף מאכט נישט קיין ברכה, דאס איז נאר ווען ער גייט און שפייט עס אויס, ער taste ט, שפייט עס אויס. אזוי טוט מען ביי די wine tasters, that's what they do, they taste the wine, they have אזא שיסל usually, און מען יעדער שפייט אריין אין די וויין, because אז מען טרינקט עס נאך די ערשטע cup, נאך די ערשטע רביעית איז שוין אלעס דאס taste the same, פארשטייסט? אלעס איז everything איז on a high, און מען קען שוין נישט taste ן, so they take it in, they מאכן עס אין זיין מויל אזוי אלע זייטן, עס קענען גוט taste ן, נאכדעם שפייט מען עס אויס, so ביי זיי איז נוגע. א מענטש קען אסאך מאל טרינקען דארט זייער אסאך. שוין. ואז אפילו על הרבה אינו צריך ברכה, אויב איך שפיי עס אויס, אפילו א מענטש טרינקט אסאך, אפילו א מענטש טרינקט כמה רביעית און he tastes a lot a lot of wines, מאכט ער נישט קיין ברכה. so ברכת להקל פסק'נט די רמ"א אז ער מאכט נישט קיין נאך ברכה, ער מאכט נישט קיין ברכה אזוי ווי די ערשטע שיטה, אז אפילו אויב ער שלינגט עס אראפ ביז א רביעית מאכט מען נישט קיין ברכה. זאגט די הייליגע משנה ברורה, סעיף קטן י ג, הטועם, הטועם, אף אגב דאסור ליהנות מעולם הזה בלא ברכה, אפילו כל שהיא, בין באכילה בין בשתיה, היינו שמתכוון לאכול ולשתות. אבל הכא שאין כוונתו אלא לטעום, לידע אם צריך מלח לתבלין, דא ווי זיין כוונה איז נישט צו עסן נאר צו וויסן צו ער דארף צולייגן, אין צריך ברכה לא לפניה ולא לאחריה, נישט פארדעם און נישט נאכדעם, ואפילו אם הוא אוכל קצת מהמאכל אחר הבישול שאין ביכולתו לתקן את המאכל, אפילו אויב ער עסט ווען די עסן איז גרייט, אין א פאל ווי ער קען שוין נישט יעצט צולייגן. נאר ער וויל נאר וויסן אויב ס'איז גוט, let's say could I serve it פאר די מאן, אדער קען איך עס געבן פאר די מענטשן, רק לידע אם הוא טוב, איז גם מצד הבעל יראה והפרי מגדים וגם זה בכלל טומאה און מ'קען אחר שאין כוונתו לשם אכילה, זיין דעת איז בכלל נישט צו טועם זיין, יא? נא וואס איז די דין מיט טועמיה, א מענטש האט געמאכט גט טועמיה ערב שבת, ס'גייט אריין די דין אדער נישט? איז פשט נעמט מען אן אז ס'גייט אז ס'איז נישט עכט בעצם די זעלבע זאך, יא? מענטשן, אזוי שרייבט כף החיים, אז מענטשן עסן טועמיה מיט א געשמאק, און די טאקע אפיציעל ס'איז געמאכט טועם צו זיין, אבער זיי מאכן וואל חיים זכי אזוי כדבעי, אז די דין איז אז מ'מאכט יא א ברכה because then דיין דעת איז צו עסן. Right? זעט זיך אויס אין כף החיים'ס צייטן, even though if he lives אין ארץ ישראל, און מענטשן האבן נישט געהאט צו סאך געלט, looks like די עולם האט שוין דעמאלטס גוט געגעסן טועמיה זיין פארשטאנען צום אכילה. עד רביעית, וואו שטייט עד רביעית? עד רביעית שטייט אז מען דארף נישט מאכן קיין ברכה ווען דו ביסט טועם עד רביעית, ועד בכלל, אבל יותר מרביעית מער ווי רביעית כיוון שהיא הנאה יתירה, חשוב כמו שמתכוון לאכילה, אבער אויב דו טרינקסט מער ווי רביעית האסטו שוין הנאה, דאס הייסט ווייל האסט אזוי שטארק הנאה געהאט, דעמאלס דארפסטו שוין, הייסט שוין געגעסן, דארפסט מאכן א ברכה, אבער איינמאל געווארן שכתב, דעד רביעית שרי, היינו לטעום מהרבה קדירות, קענסט אפילו טועם זיין פון אסאך קדירות, אז דא דא זאגט ער, די ביאור הלכה איז מסביר אז ס'מיינט די ווערטער דא מיינט אזוי, ס'מיינט אז אפילו פון יעדע טאפ עס איך מער ווי א רביעית, עס איך ביז א רביעית, ס'הייסט ביז די שיעור וואס מ'דארף נישט מאכן א ברכה, אפילו אלע צוזאמען איז דא סאך מער ווי א רביעית, right? He's tasting the soup, and then he goes taste this soup, and then he goes taste די עסן מיט יענע עסן, let's say אפילו א פאל ווי אלעס איז די זעלבע ברכה, די דין איז אז ער מאכט נישט קיין ברכה, אויב יעדע איינס איז נישט מער ווי א רביעית, מי אם כוונתו לאכול מעט, אסור לעשות הרבה פעמים, דהוה ליה אכילה מעלייתא. דאס דאס איז זייער שווערע ווערטער וואס ער מיינט דא, ער זאגט, און דאס איז די ווערטער פון מגן אברהם, ער זאגט אז אויב זיין אויב דיין דעת איז צו עסן, איז די דין איז אז דו דארפסט יא מאכן א ברכה, בעצם זייער א שווערע ווארט, וואס רעדט ער דא? אויב דיין דעת איז צו עסן, אסור לאכול בעולם הזה בלא ברכה איז אפילו ווייניגער רביעית. איז אויב מען רעדט דא אז ער רעדט דא, איז אויב משמע אז ער רעדט דא אז ער וויל עס עסן, ווען איך עס אסאך, אפילו אן אסאך, עיין ביאור הלכה, ער ברענגט א פרי מגדים וואס פרעגט די קשיא, און ער וויל טרעפן, ער זאגט א שטיקל תורה, אז ס'גייט לויט שיטת הרוקח, אזוי איז ביאור הלכה צום סוף, נישט אריינגיין אין דעם יעצט, אבער if somebody איז שווער ווען ער לערנט די ווערטער, זאל ער קוקן סוף ביאור הלכה, אז דער פרי מגדים פרעגט שוין די קשיא, האט עפעס א שטיקל תירוץ, ס'גייט לויט הרוקח. לענין טעימה איזה דבר אוכל לידע אם הוא טוב, מצד האחרונים דשיעורו הוא רק עד כזית. דאס האלטן אז די שיעור איז א כזית, ודע, אף בשולחן ערוך כתוב אין צריך לברך, א נייע זאך צו וויסן. זאגט ער, זאגט די משנה ברורה, אז אוי, די אפילו די לשון שטייט דא, אין צריך לברך ביז די שיעור, ממילא אסור לברך, דהוה ליה ברכה לבטלה, די לשון איז כאילו אין צריך, זאגט ער איינמאל ס'איז אין צריך טארסטו שוין נישט מאכן, וויבאלד ס'ווערט א ברכה לבטלה. So בעצם, למעשה אויף למעשה האט מען געהאט געזען, מ'האט געזאגט א רביעית, right? למעשה שטייט דא אין משנה ברורה אז א דבר אוכל איז דא אסאך וואס האלטן אז די שיעור איז ביז א כזית. זאגט די הייליגע משנה ברורה סעיף קטן ט ו, די ערשטע שיטה האלט אז ביז א רביעית אפילו שלינגסט עס איין, איז די דין איז אז מ'מאכט נישט אויף דעם א ברכה, ואם הוא פולט, מותר אפילו ביותר מרביעית בלי ברכה. לויט די ערשטע שיטה איז אפילו מער ווי א רביעית, אויב איז עס פולט, שפייט עס צוריק אויס, דארף ער נישט מאכן נאך א ברכה, און שער ציון זעט אויס, שמועסט ער אויס אז ס'איז דא געוויסע אחרונים וואס האלטן נישט אזוי, ס'איז דא וואס האלטן אז אויב שפייסט עס אויס איז די דין איז אז דו דארפסט יא מאכן א אפילו שפייסט עס אויס לויט דעם אויב ס'איז מער ווי רביעית איז א פראבלעם, בקיצור ער נעמט נישט אזוי אן, ער נעמט אן אזוי ווי די שיטות אז ס'איז נישט קיין פראבלעם, טעון ברכה. שטאנען דא סעיף קטן ט ז, טעון ברכה, ווען דארף מען מאכן א ברכה? אז אויב דו מאכסט, אויב דו שלינגסט אראפ אפילו ביז א רביעית איז טעון ברכה, אפילו כל שהוא, כיוון דיש לו הנאה מאי אויב ס'איז דא הנאה האט הנאה פון דעם. כשחוזר ופולט, האלט מען דא סעיף קטן סימן ריש י, סעיף קטן סימן בית, סעיף בית. כשחוזר ופולט, וואס שטייט דא כשחוזר ופולט? שטייט דא אזוי אז א מענטש איז טועם א תבשיל, א מענטש איז טועם, taste ט א תבשיל, און ער שפייט עס צוריק אויס. איז די צווייטע שיטה האלט דא אז אויב ער דווקא ווען ער שפייט עס אויס דעמאלטס דארף מען נישט מאכן א ברכה. דבזה התירו כשכוונתו רק לטעימה בעלמא, כיוון שאין לו רק הנאת החיך מהתבשיל הטעום או מאוכל שלעס. יא, אז א מענטש עסט עסן און ער שפייט צוריק אויס, דארף מען נישט מאכן א ברכה. ואותם שנותנין עשב שקורין טבק לתוך שפופרת ומדליקין ושואבין העשן בפיהם, מסתפק המגן אברהם בזה אי הוה כטועם ופולט. א מענטש someone blows cigarette, דו הערסט שמואל, איינער איז בלאז cigarette אדער pipe און די ער לייגט אריין ער לייגט אריין אזעלכע גראז אין די טאביק, יא ס'פלעגט הייסן טאביק אזוי ווי וואס מ'פלעגט אריינלייגן אין דעם, איז די שאלה האט א מגן אברהם צו אפשר דארף מאכן א ברכה אויף דעם, עסטו זאגן אלע בחורים דארט אז איינע פון די reason פארוואס מ'דארף אפשר נישט smoke ן איז אז ס'דא א שאלה אין מגן אברהם אויב מ'דארף מאכן א ברכה אויף דעם. בקיצור, למעשה ואחרונים החליטו בפשיטא שאין לברך על עישון הטבק הזה, למעשה נעמט מען אן אז מ'מאכט נישט קיין ברכה אויף דעם, ווייל ס'הייסט נישט געגעסן. יא, ס'דא. ניין, ס'דא א מגן אברהם וואס האט א ספק, ער האלט אפשר דארף מען. עסט אריינקוקן דא. ניין, למעשה מאכט מען נישט. עסט אריינקוקן שערי תשובה, שערי תשובה האט א גאנצע שטיקל דא אין די side. אין סעיף ט', אין סעיף קטן ט', האט דא אינמיטן האט ער א גאנצע זאך, ער ברענגט אריין חייבת מיט אסאך אנדערע וואס האלטן אז ס'איז דבר פשוט, אזוי האט מען אנגענומען, המור קציר ברענגט I'm sorry מיט אנדערע, בקיצור, אן א pipe, he brings over here, אן א pipe, און אן all these type זאכן מאכט מען נישט קיין ברכה. וואס איז די טעם אין דעם? ווייל ס'איז נישט קיין, ס'איז נאר א ממשות'דיגע זאך, יא, עס זעטיגט נישט אן אפילו let's say די געפיל ווי מ'ווערט זאט, אפשר די מיני זאכן, למעשה איז עס נישט קיין עסן, שוין. ס'דא גראדע א ערוך השולחן וואס האט א שאלה maybe on smoke, on smoking you should make א ברכה on ריח טוב, און ס'דא וואס טענה'ן אז מ'מאכט נישט קיין ברכה, ס'דא א מטה יהודה וואס זאגט אז מ'מאכט נישט קיין ברכה אויף דעם איז because doesn't have such a good taste, some people don't like it, some people don't like the smell, but I'm just wanna הערה בעלמא. אז ס'וואלט געווען א שאלה if people have e-cigarettes and has a very געשמאקע smell, right? אויב ס'דארף מאכן א נאך ברכה, איז די ערוך השולחן האלט אז אפילו ס'האט א גוטע שמעק דארף מען נישט ווייל ס'איז נישט געמאכט געווארן אויף צו שמעקן. ביסט גערעכט ס'האט א גוטע שמעק, ס'איז געמאכט געווארן צו רייכענען. דאס האט מ. נאר פאר די שמעק? It's a very good question. איך האב מורא אז לויט דעם, לויט די ערוך השולחן וואלט ער אפשר יא געדארפט מאכן א נאך ברכה, א ברכה, יא? ווייטער, אז אפילו, ואז אפילו, אפילו על הרבה אינו צריך ברכה. זיי האבן געהאט געזען דא פריער א אינטערעסאנטע דין, כ'וועל זאגן שמיני שפעטער, יא? Okay. ואז אפילו, וואו שטאנד ואז אפילו? אפילו אויף אסאך, אויב עס חוזר אויב ער שפייט צוריק אויס אפילו ער טרינקט אסאך פון דעם דארף ער נישט מאכן א ברכה. ווייל קיין הלוית לתינוק איינער וואס בייסט פאר א קינד כיוון שאינו בולע אפילו הרבה אין צריך ס'איז געווען אמאל א מענטש מענטשן וואס פלעגן they used to bite up בייסן די עסן אזוי זאל זיין צומאלן די קינד זאל קענען עסן אזא זאך דארף נישט קיין ברכה ספק ברכות להקל היינו אפילו אם הוא בולע לא יברך אפילו אויב ער איז בולע זאל ער נישט מאכן קיין ברכה אויף דעם פארוואס? וויבאלד די ערשטע שיטה האלט כיון שאין כוונתו לאכילה כסברא ראשונה, והנה, המגן אברהם חולק על שולחן ערוך, די גמרא דינגט זיך אויף די שולחן ערוך מיט די רמ"א, סבירא ליה דבולע לכולי עלמא חייב לברך, אבל כמה אחרונים החליטו עם פסק הרמ"א דספק ברכות להקל לא יברך, סא בעצם זעט אויס אז די עיקר הלכה נעמט ער אן אזוי ווי די אחרונים אזוי ווי די רמ"א און די מחבר אז מ'דארף נישט מאכן א ברכה, ער זאגט אבער לכתחילה זאל א מענטש נזהר זיין און נישט so זאגט אזוי ווען א מענטש עסט ווייניג, א מענטש לכתחילה טוב ליזהר שרוצה לבלוע ער וויל יא איינשלינגען, זאל ער אינזין האבן נישט נאר צו taste ן נאר הנאה צו האבן, ממילא וועט ער יא דארפן מאכן א ברכה, ס'האט צוטון מיטן שכל. so וואס איז דא מיט שריים? What did you say? We said טועמיה האט א דין, טועמיה עסט מען נישט לשם. What? עסט מען לשם אכילה לאזט מאכן א ברכה. אה, so וואס איז, וויל מען עסן אדער וויל מען טועם זיין? פשוט וויל מען עסן, יא? לכאורה אויף דאס אויך, I heard somebody ask once די שאלה, לכאורה אויף טועמיה דארף מען אויך. מאכן, דארף מען מאכן א געהעריגע ברכה. איך מיין אויף שרייען פון רעבן. so אויף למעשה וואס האט מען געלערנט דא? מ'האט געלערנט דא אז איינער איז טועם א תבשיל ביז א רביעית איז די דין איז אז דארף דארף נישט מאכן א ברכה, און דאס נעמט מען אן בעיקר. שטאנען דא צום סוף אבער חיי אדם האלט אז לכתחילה זאל א מענטש בשעת ער איז טועם די זאך זאל ער טראכטן איך וויל עס יא, און אויב נישט איז ביז א רביעית דארף ער נישט מאכן א ברכה. stop? Let's stop. הא? You stopped it? Not yet. יא, so איז לגבי. Stopped it?